Tub txog hauv taj laj Pha La Vet na, nyob hauv Pha La Vet na. Peb ncig hab Pha La Vet. Tas koj twb los no tsis muaj los mos. ໃສ່ແລ້ວ. ນ້ອງສາວເອີຍ ໃສ່ແລ້ວ. ບໍ່ມີຖົງນີ້ຫວາ? ມີຖົງຂອງຂວັນບໍ່? ມີຫວາ? ນີ້ ໂຊສຸຂະພາບຕອນ ສີດຢາໃຫ້ມາ. Peb tuaj taj laj thiab no yog ntawm hiam na. Hiam Hom Pha La Vet na, peb tuaj no.